Salinani mikchattangko menggopilata. Ia golpo 1 part 2 ong·a. Name tale uina gita part 1-ko nikkujaode, nichengpachina mol·molata. Anga ua video-ni link-ko description-o on·manaha. Indake Salinani pagipa Mohan uni demechikgipa baksa raja panteni ruako jadugarna mesoke on·aha. Jensalo Salina nokchina re·anga, unon uni mikchagipa Asokko menggopilatna gita jadugaro mol·molaha. Unon jadugarba an·tangni goldikko wilwilate Asokko menggopilataha. Aro raja pante Asok menggoni bimang ong·aha. Unon raja pante jadanape ua gisiko chanchia, angni bimangra mai ong·engaha, anga mai dosko dakmanaha. Apsan dake Salina salgipinoba ua chirikamona re·bae uni mikchagipa raja panteko sandie okamaha. Asok, oi raja Asok, na·ara banoba dongengama, ma bachisa na·ara? Salina raja Asokko uchi uchini wilwile sandiaha, indiba ua nikjaha. Adita salrangna Salina Asokko sandie okaman okaman Salina ramao rang·gitik menggoni cha·ame dongako nikaha. Aro ua menggoko de·tome name dake niaha. Unon menggoni mikrono mikchi ong·ako nikaha. Indake menggoni mikchi ong·ako nikon Salina direct ma·siaiaha. Aro menggo ua sing·aha. Na·ara raja Asoksamo, angni raja Asok? Indake Salinani menggo baksa golpoe dongako uni pagipa nikdikenba uko menggoko ra·sekenba chel·a biapchina galna gita ra·angaha. Indake Salina mai dako namgen, ua chanchion uiaiaha. Aro ua ta·rake jadugarchina katangaha. Aro jadugarko ua an·tangni nok sambao nikeaha. Aro jadugarna ua indake aganaha. Oi jadugar, na·a angni mikchagipako menggoni bimango pilataha. Na·a ka·sapae mandeni bimango pilatpilode namgenchim ine angade mol·molengachim jadugar. Ka·sapae anga iako mandeni bimango pilatna man·jawaha. Mainanoba nang baban ia kamko ka·ataha. Aro iako anga mande pilatgenchim ong·ode, angni bilrang gimikan bon·kuna. Jadugarni kattako knani ja·man Salina. Acha jadugar, indide angkoba menggo pilatbo. Jedakode chinga kusi ong·e apsan mele janggi tangna gita man·gen. Salinani kattako knani ja·man jadugar bilongen dukko man·aha. Aro ua Salinakoba menggo pilataha. Ia pilak ong·a obostako Salinani ma·gipaba nangdikaha. Aro ua demechikgipana ka·saani gimin ua an·tangkoba menggo pilatna gita jadugaro mol·molaha. Aro Salinani pagipaba ua an·tangko menggo pilatnan uaba aganaha. Indake jadugar uamangni ka·sagrikako nike aiao inmanaha. Aro apsan daken uamangko an·tangtangni bimangon ong·atpile ua an·tangna menggo pilaha. Indake Mohan da·ode demechikgipa aro raja panteni gimin namen tarien ma·siahachim. Maina Salina aro Asok raja pante bilongen uamang ka·sagrikachim aro uamang janggi tanga dipetna apsan ong·nagipanchim ine uiaha. Indake Salina aro Asokko timtam bia ka·e on·aha. Aro uamang salantin jadugarna dut on·e mittange kusi kusi janggi tangaha.